Takalai bosorni tabung puila thaisok mo khaisa na nai tongo tini no puila mo hangkai mia ani basarok ko parani thaisok tumani takalai bosor mas ayat ko iko an bosanai sidi thaisok mo khaisa nam tongo mo sanas nai na sidi sep koto kami dia yakin sana musung hangga komen khaisa dei sabo sana musung ang tui sari wanan dogano khaye mo khaisa namoi tui sari nai je blouse paine bonon thaisok mo khaisa nam sari honai sini oh thaisok mo khaisa nai thaisok mo khai chamani pore hingkai dogano thanai noroko ani bosani youtube ko thaichwk kamani aboni blouse gip manani hinai ko subscribe ba thaichwk ka blouse gip manani hinai sajak ba agip na phaibai dino rok first second third ni gip tongo agip hingkai dogano rejak nai dogan bono rok sini thangmano norok to sungo bosa an bosani channel nong dogan boro hanai hingkai aro phaike mal lai sinai thoksu kha belai thoksu kha first class tam rei senam karo saikna oro hingkai chini tongo moso som mosono sombai kai punya to kui sini bai diwe chakata thoksuka 이제 사람 무슨 나라 가면 kai chadi do thoksuka first class hydro tabuk hengkai dogano to ang blouse sumarok video kisa khaidu kha tabuk hengkai dogani phaima ba mongkhol thaisa paitu kha kagani bosarok ba ang mongkhol chanai
mongpol ragna nai tong di asa kesak manjak li yai ko isa kufur si khobjak si bo kaham nai ko ding mani bo nai nya rang li ata to phano motamoti sa ko asa sa ya len ni ya 사대라나 봐봐. 각자 떴나? Aku khai xa lại cái nào? Có xay này cái nào? Bật sực tươi. Nãy trồng đi. Tiêu. Anh không cần tươi. Khi số đã ra lại trong tham đó. Gede sih. Langsung. Kau suka lengket gimana ya? Sawo ya, belum tanda, bukan tandang taga. Belum pas solas. Sana nemu sumbai guys. Komen kayak tadi. Bawa paisa di tamu polisi jangan tabu mau polo dam pompai kris kayak sekenji. Tabu mungkai ang mau pol sawi. Ani blog mo orang nomor tak sinai. Like, share, subscribe hanya nih tabu pompai di. Tabu mau pol satu tuhnyo. Ani blog nomor tak sinai. Bye.